Usuka DRC pen school visit asai kedengpon. Non hejong Ganotsav ahut angthek kememedet aputhak klardak alam kachiniponji aphan pura Usuka Diphu Regional Committee pen school visit asai kepamanpon. SSA Lumbajong Education Block arlo Upper Hapjan LP School, Upper Hapjan ME School, Kehaikro LP School, Artungso LP School, Khlirdap High School lapen Chandra Singh Teron High School along kahumri padopon. Upper Hapjan LP School along ke kecharli asomar bang 77 an do, kejun alang kadure thektik, classroom kadure thektik. Upper Hapjan ME School along kethanbang atum aphan BLO arpu kepekponlok pen lo kethan sungpiklo. Kehaikro LP School along kethanbang kadure thektik, kitchen room anta ave. Artungso LP School along ke classroom lapen kejun alang kadure thektik, sonsi Khlirdap High School along ke thanbang kadure thektik, kejun alang lapen infrastructure ta kadure thektik. Chandra Singh Teron High School along ke thanbang kadure thetan pusi kahumri dam ahut chinipon. Karbi Anglong Autonomous Council pen thanbang kadure aputhak prapjin pen pajokponji aphan BLO, FLO arpu pen pajokponji aphan sai dengpon nangji pusi Usuka tiripi amei ameiphu Bebison Teron pen pangdakpon. Human Resource Development, mane monit monor akai aphrang an kengkam chejordun nangji pute jasemet pen abangke lo kethek kenangsot. Lo kethekthe pen aphrang ke pirthe along kedo kethak kesung, kedo kethak abangke kesungpik hanyang mate sungpiklo. Lasi laso alam mathadamsi pini nelitum asong ahin pen tame SSA Lumbajong Education Block arlo Artungso LP School, Upper Hapjan LP lapen ME School, lapen apar tame Khlirdap High School, Kehaikro LP School, anpar tame Chandra Singh Teron High School along tame nelitum asong pen humri damlo. Hadak humri damdet pen abang nelitum kethekdam long abangke hadak pen an lahai sonsuri akesung ke nelitum thekdam jasemet pen abangke lo thanbang kadure pen chenglok hadak infrastructure mate ason ason jitu development asai tame kenangsot thedung kekhayang la mate kadure thektik la. Lasi lahai aputhak tame prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council tame sai kedeng abang kenangsot apar tame lo thanbang aphan BLO, FLO asai pen prapjin pen pajok pani. Athe BLO, FLO asai kedo kojok jok, aduk kedo kojok, penang thanbang atum abangke laso BLO, FLO asai do pu pathelok pensi lo kethan kepangkri pu laso abang thekponlo. Lasi nelitum ahin kepung atum abangke lahenlo je prapjin pen lo thanbang atum BLO, FLO arpu pen pajokponsi alanglitum tame lo thanbang nangdetpo, lo kethan abangsi apor pachipi aphansi nelitum pen, nelitum ahin pen authority atum aphan chuni.